Am Lënster Lycée hunn se de Bléck no uewen, an den Himmel, an doriwwer eraus an de Weltall. Dës Schüler vu Quatrième Générale sëtzen an der Optioun Principles of Flight, wou se sech mat allem beschäftege wat mat Fléien ze dinn huet. Mir sinn am gaange verschidden Formen vun Fleeleken ze testen, fir ze kucken wéi eng vun deenen am beschten flitt. Mir kruten ebe verschidde Stécker an da musse mer anhand vun dëser Uweisung eben d'Dron zesummebauen an dann schlussendlech musse mer maachen, also dass déi fléie kann. Ma mir sinn umgaangen Fligerspabeieren ze maachen mat puer verschidden Zorte vun Blieder. Jo, mir probéiere erauszefannen, wat déi perfekt Form an déi perfekt Fläch ass fir e Fallschirm ze bauen. Dës Optioun op Quatrième an d'nächst Joer op der Troisième soll op déi nei Sektioun Aérospatiale virbereeden, déi iwwernächst Joer op der Deuxième agefouert gëtt. Aviatioun an Aerospace sinn zwee wichteg Secteuren an der Lëtzebuerger Ekonomie an d'Schoul erkennt d'Potenzial. Grondsätzlech hu mär 3 verschidde Voleten un Aarbechtskategorien isoléiert. Deen een, dat ass de Volet Management an International Relations. Do kann ee sech zum Beispill virstellen, dass een an engem Flughafe schafft an do de Flughafe geréiert. Deen zweeten Deel ass éischter dee wëssenschaftlechen. Do kann ee sech zum Beispill virstellen, dass ee Fligeringenieur mécht. Den drëtte Volet ass de Staat an de Parastaat, wou een zum Beispill als Meteorolog ka schaffen. Ee breet Feld un Debouchéen also. D'Schüler hu jiddefalls scho konkret Virstellungen. Ech wëll kucken, villäicht wëll ech Pilot ginn. Ech hätt wëlles Pilot bei der Arméi ze ginn. Ech mengen sou an der Richtung vu Stewardess hat ech geduecht, sou dat mécht mir Spaass. Méi terre à terre ass dann de Projet EPAS, wat fir European Parliament Ambassador School steet. Schüler aus dem nationalen an dem internationale System schaffen hei zesummen a maache wichteg Erfarungen am Beräich vun der Demokratie an der internationaler Zesummenaarbecht. Unsere Schule probiert, allen Schülern die Möglichkeit zu geben, ihre Rechte als EU-Bürger besser zu verstehen. Damit das bestmöglich gelingt, setzen wir natürlich auch auf eine gewisse Zusammenarbeit mit verschiedenen europäischen Partnern. An deem Sënn ginn d'Schüler och reegelméisseg op international Konferenzen. Déi EU on Stage, dass mir selwer kënnen op d'Politiker duergoen, hinnen eis Froe stellen, hinnen eis Suergen zielen, wou si eis och kënnen am Fong konkret Äntwertchen op déi Froe ginn, ob et do Léisunge ginn, ob déi ausgeschafft ginn, ob do iergendeppes um Wee ass. Déi Jonk gesinn sech als Botschafter am Sënn vum Wuert, si bréngen e Message mat. Dieses Gedankengut in die Schule tragen und dieses Demokratieverständnis fördern und auch damit die ganze Denkweise in der Schule darauf ausrichten. Esou ass zum Beispill den eegene Sall, deen d'EPAS-Schüler hunn, vun hinne selwer konzipéiert ginn.